Compartir la eterna redención lograda por la sangre que Jesucristo ha derramado en la cruz, anunciar las buenas nuevas y guiar a las personas hacia la creencia precisa y la salvación es la verdadera función de un pastor. Sin embargo, las filosofías del mundo se introducen en el cristianismo volviendo borroso el evangelio, por lo cual muchos pastores sienten la necesidad de una reforma. En medio de ello se han unido las voces de los pastores que desean regresar a la pureza del evangelio enfocado Y vamos a cantar el himno número 128. Himno número 128, Cristianos todos a prepararse. Cristianos todos a prepararse, gozo vuestro Señor. Llena tened la lámpara siempre. A las mansiones que nos dará. Y esta noche, ¿no? La última noche del seminario. Ayer los hermanos vinieron muy poco, ¿verdad? Y espero que cada uno de ustedes hoy hubiera invitado, ¿no? A su familia y sus conocidos también, ¿no? Y de verdad yo estoy muy feliz, ¿no? Porque poco a poco mi familia está recibiendo la salvación. Entonces esta noche también vamos a cantar otra alabanza. Dios mío, mi dedo, no sé, no puedo sacar las alabanzas. 222 vamos a cantar. Qué gran Dios, maravilloso es. Maravilloso es, vamos a cantar 222. Por favor, usted me acompañe ya para que no se pierda la alabanza. 222. Maravilloso es, 222. No hay. Entonces, otra alabanza. Vamos a cantar el himno número Himno número 20 vamos a cantar. Cuán grande es. Himno número 20. Himno número 20. Himno número 20, cuán grande es Él. Himno número 20, vamos a cantar todos. Y los hermanos, mientras van llegando, pueden acomodarse adelante, por favor. Himno número 20, cuán grande es Él. Vamos a cantar otra alabanza entonces. 477, himno número 477. En el seno de mi alma una dulce quietud se difunde inundando mi ser. Una calma infinita que solo podrán los amados de Dios comprender. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser y en sus ondas de amor celestial. Qué tesoro yo tengo en la paz que me dio y en el fondo del alma ha de estar, tan segura que nadie quitarla podrá. Mientras miro los años pasar. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser y en sus ondas de amor celestial. Alma triste que en rudo conflicto te ves, sola y débil tu senda al seguir, haz de Cristo tu amigo, pues fiel siempre es, y su paz tú podrás recibir. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser y en sus ondas de amor celestial. Sí, muchas gracias, ¿no? Y hasta aquí vamos a alabar. Bien, buenas noches, hermanos, hermanas, buenas noches. Y también saludando al pastor expositor. Buenas noches, pastor. Y vamos a continuar esta noche también. Dios una vez más nos permite esta segunda noche de seminario bíblico. ¿Cómo están todos ustedes? Ahora también preparados para seguir recibiendo el mensaje de Dios. Amén. Sí, bien, para continuar vamos a invitar esta noche también, nos va a bendecir, nos va a acercar con Dios por medio de la oración. Para esto voy a invitar al evangelista Adán Paco, que dirige la iglesia Buenas Nuevas en Caranavi. Adelante, evangelista. Sí. Buenas noches, vamos a orar al Señor. Y Padre Dios, te agradecemos y usted nos bendice a través de el seminario bíblico, a través de su siervo, el pastor Cho, quien desde Corea puede visitarnos aquí a Bolivia. Padre, es la segunda noche que nos permites el gran seminario bíblico y es algo tan importante para nuestra vida, su palabra. Nosotros vivíamos muertos en el pecado, arrastrados por la vanidad de este mundo. Aún nosotros, por nuestra fuerza, nuestra capacidad, hemos intentado buscar diferentes salidas, métodos, pero ninguno de ellos pudo librarnos. Hasta cuando tú nos permites escuchar acerca de Romanos 3:24, siendo justificado gratuitamente por tu gracia. Verdaderamente nosotros, a través de la sangre del Cordero, la sangre de Cristo, podemos únicamente ser libres del pecado. Satanás nos condena a través de los pensamientos, a través de nuestra justicia, hace que vivamos una vida llena de condenación, una vida amarga. Mas tú, a través de la palabra, estableces la esperanza en nuestras vidas. Bendiga, Padre, a cada uno de los hermanos, los presentes, invitados. Bendiga, Señor, la iglesia Vida Abundante, Señor, el apóstol Freddy. Usted encamine y bendiga, Señor, su vida. A través del Evangelio, permítanos llegar hasta los confines de la tierra, Señor, llevando esta preciosa palabra de salvación. Esta noche también, una vez más, permítanos un corazón abierto y de esta manera la palabra pueda fluir en nuestros corazones. Padre amado, te alabamos, te glorificamos. Encomendamos en tus manos nuestras vidas, encomendamos en tus manos nuestro país, nuestra ciudad. Y de esta manera dejamos, Señor, en tus manos este seminario bíblico, esperando que tú mismo puedas manifestarte, Señor, en cada uno de nosotros. Así te lo pedimos, orando en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Gracias. Sí, muchas gracias. Dios también pueda bendecirnos, nos pueda derramar de su gracia esta noche para poder recibir también el corazón, especialmente la salvación, que es muy importante para nuestras vidas. Amén, hermanos. Bien, esta noche también queremos continuar. Vamos a ver un video documental de cómo Dios está trabajando a nivel mundial por medio de CLF, quiere decir Congreso de Líderes Cristianos. Y en año 2017 empezó en Estados Unidos. Vamos a ver mejor el video. Adelante, por favor. La eterna redención que se ha cumplido por la sangre que Jesucristo ha derramado sobre la cruz, anunciar las buenas nuevas y guiar a las personas hacia la precisa creencia y verdadera salvación es la función de un pastor. Sin embargo, el cristianismo se está corrompiendo a un evangelio equivocado. Muchos pastores sienten la necesidad de una reforma. En medio de ello se han unido las voces de los pastores que desean regresar a la creencia correcta y al verdadero evangelio. La eterna redención que se ha cumplido por la sangre que Jesucristo ha derramado sobre la cruz, anunciar las buenas nuevas y guiar a las personas hacia la precisa creencia y verdadera salvación es la función de un pastor. Sin embargo, el cristianismo se está corrompiendo a un evangelio equivocado. Muchos pastores sienten la necesidad de una reforma. En medio de ello se han unido las voces de los pastores que desean regresar a la creencia correcta y al verdadero evangelio enfocado solamente en la Biblia. Así, junto con el presidente de CLF, el pastor Yong-guk Park, de la Iglesia La Misión Buenas Nuevas de Nueva York, el representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Doctor Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Zambia, Godfridah Sumaili, y otros pastores con gran influencia religiosa en sus países, se ha creado el Congreso de Líderes Cristianos, CLF. En marzo del 2017 se ha celebrado la primera conferencia de líderes cristianos en Nueva York. Ha sido el primer evento en donde oficialmente se ha manifestado el nombre de la Fraternidad de Líderes Cristianos, CLF. En dicho evento han participado 750 pastores de 47 países, siendo la piedra angular del CLF que se realiza en los respectivos países en la actualidad. La clase del Evangelio, las academias, el simposio y sobre todo la conferencia principal impartida por el pastor Ock Soo Park. Especialmente la conferencia del pastor Ock Soo Park ha estado conformada por el Evangelio preciso y el testimonio de más de 50 años en donde ha experimentado el poder de Dios. De tal manera ha expuesto a los pastores el criterio de la verdadera vida espiritual y el ministerio correcto. The Lord absolutely does not fail. He has used nails. He washed away our sins perfectly. And so to testify that our sins are forgiven, he resurrected. We should not believe our own thoughts, but believe the word of God. Así comenzó la reunión de los líderes cristianos, pasando fronteras de país a país, de continente a continente, empezando a abrirse a grande y pequeña escala en todos los continentes, América, Asia, Europa, África, Oceanía y otros. En octubre del 2017 se realizó el primer CLF Asia, en el cual participaron 1150 pastores representantes de 17 países de Asia. La cultura confuciana, que toma más importancia la cortesía o el cristianismo basado en cada filosofía que ha aceptado el estilo social oriental. Sin embargo, en este evento, cada líder ha dejado a un lado su pensamiento y se ha enfocado solo en la Biblia para establecer el sistema de fe y la definición del ministerio. En marzo del 2018, en New York, se realizó la Conferencia Mundial de CLF, en el cual se reunieron más de 1000 pastores de 35 países de todo el mundo. Entre ellos, muchos fueron invitados por sus mismos compañeros. CLF se ha convertido en un proceso indispensable y propone un punto de cambio para muchos pastores. Gracias a dicho entusiasmo se ha realizado con éxito el CLF de Corea en la segunda mitad del 2017, en la conmemoración de los 500 años de la Reforma Protestante de Martín Lutero. Los pastores de todo el mundo han clamado: "Volvamos a la Biblia", en el CLF realizado en Seúl. Por este anhelo, en mayo del 2018, mientras se realizaba el gran seminario bíblico del pastor Ock Soo Park, se llevó a cabo el CLF. El representante de la Iglesia Cristiana en Kenia, Bishop Doctor Arthur Kitonga, la ministra de Religión de Zambia, Godfridah Sumaili, otros 500 pastores y representantes de diferentes países estuvieron presentes, en el que se realizó el simposio con el tema El verdadero evangelio y la vida de fe. Esto ha recibido la atención de muchos medios de comunicación al establecer la rueda de prensa conjunta de líderes cristianos mundiales 2018. Mientras tanto, en Fiji, la isla del Pacífico Sur, el grupo cristiano más grande del país es el metodista, en el que sus líderes decidieron cooperar con la misión Buenas Nuevas en la evangelización de Fiji. En el año 2016, los líderes participaron personalmente en el World Camp de Corea del Sur y pudieron comprobar la veracidad de la misión, teniendo un mismo pensar en el propósito de CLF. En agosto del 2017 se ha celebrado un tratado MOU y el siguiente año, en junio, se realizó el CLF para los pastores metodistas de Fiji, en el cual participaron 600 personas. Here they preach the word of God, they preach the true gospel, and it's not about denominations, it's about the Word of God. They're not preaching anything outside the Word of God. Everything is from the Word of God. I thank you, Dr. Park, for coming to Uganda, for loving Uganda, and for making sure that the people of Uganda are happy. We were very excited, we are very happy, and we want to bless God for you and to thank God for your life and your family and the entire ministry in Jesus' name. Muchas personas hablan acerca de la reforma y el cambio del cristianismo. Sin embargo, sin la presencia de un preciso evangelio, de ninguna manera puede ser posible una reforma verdadera. La verdadera vida de creencia y el ministerio preciso que se logra a través de la gracia y la fe, la cual no es por la obra ni por el evangelio, sino que se logra únicamente con el corazón de Dios, despojándose de la teoría y la formalidad. Mientras en el CLF se comparta a los líderes sobre esto, esperamos que se difunda en todo el mundo el evangelio del perdón del pecado y el verdadero arrepentimiento. Participar, va a salir pronto el formulario de inscripción. Inscribiéndose ahí, vamos a solicitar carta de invitación. Si no tiene visa americana, entonces, presentando esa carta, puede solicitar visa americana. ¿Qué les parece, hermanos? Amén. ¿Ustedes se animan en viajar hasta Estados Unidos? Sí, cómo no. Si para el evangelio Dios también le va a permitir hasta la visa americana. Bien, tenemos otra presentación especial. Ahora vamos a invitar al grupo folclórico Pueblo de Dios. Ellos nos van a deleitar con dos especiales, ¿sí? Esta noche también nosotros recibiendo, conociendo el corazón de Dios por medio de las alabanzas. Adelante, por favor. Con fuertes aplausos vamos a recibir, por favor. Desde lejos he venido llevando el mensaje de Jesucristo, trayendo felicidad de Jesucristo a los que le reciben. ¿Dónde estaré mañana llevando este mensaje? Solo Cristo sabe mi mañana y mi futuro, ¿dónde estaré? Soy barro en tus manos, tú eres el alfarero. Cámbiame para llevar tu palabra hasta los confines de la tierra. ¿Dónde estaré mañana llevando este mensaje? Solo Cristo sabe mi mañana y mi futuro, ¿dónde estaré? En Bolivia se adora al Señor de los señores, con sus ritmos, con sus cantos, Bolivia es pueblo de Dios. Le alabamos, le exaltamos, su nombre glorificamos, a Jesús le proclamamos, Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Mi pueblo es un pueblo de oración. Cántico nuevo de ofrenda al Señor. Mi pueblo es un pueblo vencedor. Y por la preciosa sangre de Jesús. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Bolivia se adora al Señor de los señores, con sus ritmos, con sus cantos, Bolivia es pueblo de Dios. Y le alabamos, le exaltamos, su nombre glorificamos, a Jesús le proclamamos, Bolivia es pueblo de Dios. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Mi pueblo es un pueblo de oración y cántico nuevo de ofrenda al Señor. Y mi pueblo es un pueblo vencedor por la preciosa sangre de Jesús. Aleluya, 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 Señor mío. Aleluya, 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 Señor mío. Muchísimas gracias. Vamos a obsequiarle más aplausos. Sí, sí. ¿Otro? Sí, en otro seminario. Así va a tener que ser, sí. El tiempo pasa, entonces esta noche también tenemos un especial más. Y también comentarles un poco acerca de cómo Dios en este siglo también había levantado a su siervo, Pastor Ock Soo Park, y también por medio de la página de la Misión Buenas Nuevas. Ustedes ubican en internet Misión Buenas Nuevas. Ahí está saliendo todas las semanas las predicaciones dominicales de Pastor Ock Soo Park. Entonces, también el tema del seminario es "Con el Evangelio hasta los confines de la tierra". Esta noche también invitamos al hermano Oscar Calderón, que nos va a deleitar con dos himnos, "Hasta los confines" y "El amor de Jesús me transformó". Adelante, por favor. Vamos a recibir con fuertes aplausos. Hasta los confines con el evangelio, con el Señor hasta el día final. Hasta los confines con el evangelio, con el Señor hasta el día final. Para que seamos siempre sus hijos, derramó su eterna sangre, nos preparó su infinito reino celestial, dándonos la eterna bendición. Hasta que yo vuelva donde el Señor está, hasta que todos escuchen el evangelio, hasta los confines con el evangelio, con el Señor hasta el día final. Hasta los confines con el evangelio, con el Señor hasta el día final. Hasta los confines con el evangelio, con el Señor hasta el día final. Para que seamos siempre sus hijos, derramó su eterna sangre, nos preparó su infinito reino celestial, dándonos la eterna bendición. Hasta que yo vuelva donde el Señor está, hasta que todos escuchen el evangelio, hasta los confines con el evangelio, con el Señor hasta el día final. Hasta que yo vuelva donde el Señor está, hasta que todos escuchen el evangelio, hasta los confines con el evangelio, con el Señor hasta el día final, con el Señor hasta el día final, sí, mi Señor, con el Señor hasta el día final. Gracias, Señor. Triste y solo caminaba sin su amor, del pecado encadenado, en tinieblas y en error. Pero un día una luz me iluminó. Era Jesús ofreciéndome el perdón. El amor, el amor llegó, llegó. El amor de Jesús me transformó. Fue su amor sin igual, tan especial. Fue su amor que me dio la libertad. Ahora vivo muy alegre y confiado en su amor, como el ave entre los aires, vuelo libre y sin temor. Por su gracia del pecado libre soy. Solo Jesús pudo darme salvación. El amor, el amor llegó, llegó. El amor de Jesús me transformó. El amor sin igual, tan especial, fue su amor que me dio la libertad. El amor, el amor llegó, llegó. El amor de Jesús me transformó. Fue su amor sin igual, tan especial. Fue su amor que me dio la libertad. Muchas gracias, Señor. Gracias. Vamos a obsequiar, como siempre, más aplausos a hermano Oscar Calderón, que siempre está dispuesto para alabarnos en cada seminario bíblico. Gracias, hermano. Bien, ahora sí, llegó la hora más importante de esta noche, segunda noche de este gran seminario bíblico, como Dios también desde Corea del Sur nos ha enviado su siervo, al pastor Hyun Jong Cho. Entonces, esta noche vamos a invitar para que nos pueda compartir la palabra de Dios. Adelante, pastor. Aski arumakipan, jilatanaka. Jumanakaxa anchhit urasan ist'asipkta taqi aka kunjam q'ucht'apki uka taqi jumanakaxa ist'asipkta. Ukay jumanakaxa kharmakataniña ayusa p'inqasipxakiraktacha. Ukhamakipana aka arunaka ist'asini, jichha arumaxa Taytun arunakap uñxat'añäni. Hebreos libro thaqt'asipxam, mä jaljapasti 10. Jaljapasti 1. Moisés leyinakapaxa mä ch'iwjamakïnwa, taqi kunanakatixa uñjañapäkatayna, ukanakxa janiw kunjamäkipantixa ukhamäkataynati. Ukhamaxa aka leyixa janipï q'umachkaspatixa Diosar jak'achasirinakarux. Sapa mara uka sacrificionaka churaskipansti leyitixa q'umachaspaxa, ukkhaxa sacrificionakaxa janiw luqtaskaspati. Uka luqtarinakaxa mä qut q'umachkasipxasa, janiw juchanjam amuyasxapxaspati. Ukapï taqi aka sacrificionakaxa sapa maya mara jucha lurinakatapat amtasipanxa, aski turunakan, cabritunakan uywalapasti janiw kuna pachasa juchanakatxa apaqkastaspati. Ukatpï Cristoxa aka pacharu mantanisinxa Diosaruxa sänxa: Janiw jumaxa animalanakan sacrificionakap munktati. Ukatwa nayaruxa aka cuerpo wakicht'ista. Sacrificion luqtata animalanakas janiw jumatakixa ni jucha apaqiri sacrificionakasa. Ukatwa sista Diosa, nayawa juman amunañamp phuqirix jutha, kunjamtixa nayaxa libron qillqataki ukhamarjama sasa. Nayraqataxa siwa, janiw Diosaxa munkiti, janirakiwa jupatakamakiti sacrificionakaxa, animalanaka luqtasinakasa, ni jucha apaqañatak ñaqhat sacrificionakasa. Leyixa ukhamax sarakiwa, oh Dios, akaxa jutwa jumana munañama phuqañataki sasa. Ukawa san muni apaqam uka lanti uskum Diosax jiwasaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan Diosan munañapa phuqatapa layku mä kuti wiñayataki. Jupa pachpa cuerpo sacrificio luqtasisa. Taqi judío sacerdotexa sapüru sacrificio luqti uka pachpa sacrificionakaraki sapa kutisa luqtasipki, ukanakax janiw kunapachasa jucha apaqkiti, kunapachatixa mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyaski ukanakarux wiñayataki q'umachxi. Qullan Ajayuwa uk jayati, nayaraksti siwa, jupanakampi uka arusti arust'awi lurä ukaxa aka qhipuru. Ukhamasipanxa Tatitu arnaqaxa chuymanakaxa usku p'iqinakaparu qillqantaraki sasina. Ukhamakipana jupanakatixa juchanakar perdonatixa janiw kunjam juta ofrenda luqtañax wakiskiti sasina. Jichha arumaxa payir arumapi lurxaraktanxa, jichhüru tukt'ayxarakiñäni aka seminario. Ukat nayaxa qharüruxa Corea markaru kutt'xä sasina. Nayaxa wali llakt'atapi jikxatasiraktxa nayaxa, ukhamapi naxa aka allchhinakaxaru jaytasisina aka tuqiru. Jichha arumaxa mä pastora nayaru invit'arakitu. 30 maranaka jupaxa arkaskatayna, irptarakitayna mä iglesia. Jupaxa janiw nayan juchanakaxaxa q'umachataxapniw yatkayäti. Aka CLF katuqasaxa Tatitun arunakapa ist'asinxa, jupax sarakitin, jupaxa katuqxataynwa, jupax qhispiyäwipa. Ukat jupaxa masürupi aka CLF, aka iglesia tuqin apasirakïna. Ukata uka walja awatirinakaw jutapxarakïna uka tuqiru. Yaqhipa awatirinakax jupanakaxa, ukat utapar kut'xasinxa jupanakaxa, ukhamaraki uka utapa jak'ar purkasinxa, jupaxa sikt'arakïnampi jupanakaruxa, jichhaypuxa, jumanakaxa ist'aptat ukat katuqapxaraktati sasina. Ukata nayaxa janiw inaxa sistpi, ukat jupaxa sikt'arakitaynapi. Juman juchaman utjiti, utjaskiti juchamaxa, utjaskiw sasina. Juman chuymamanti jucha utjaskchix infierno tuqiru sarät sasina. Ukat jupaxa, ukatpi jupaxa sitayna. Kunjamat juchaxa naxa q'umachasiristxa sapi sarakitayna. Jumaxa ist'atati aka arunakanxa sasina. Wasitata ukhama aka awatirir sasinxa. Jupaxa ukhapi aka chiqpach arunakxata jupaxa katuqarakitayna. Ukat uka awatirixa wali k'uchikipi jupaxa jikxatasirakïna. Ukat jupan utaparupi invit'arakistu, ukata wali suma manq't'asisinxa, ukat nayaxa juparuxa saraktxa, uka juparu naxistxa wawanakaxa. Jichha jupaxa wawanakapaw jichhaxa. Jichha allchhinakaxaxa jupan allchhinakapaw sasina. Naya uñjata, juma jichhaxa, juma uñjata sasipi jaytaraktxa. Ukham nayaxa uka awatirinax saraktxa. Ukat jupa uk ist'asinxa wali k'uchikipi jikxatasirakïnxa. Ukat jupaxa chiqpachampi jupaxa invit'apxarakitu ukata utapar purisinxa. Kawkhanti jupa ikan ukanak uñist'ayapxarakitu. Kunats nayaxa, utapan nayaxa allchhinakaxampipi jikxatasiman, nayaxa disculpt'ita sapi saraktxa. Janiw utapan naxa ikinkti. Ukat ichhayp'u sarasinxa, utapar sarasinxa. Ukat jupaxa, jumatakiw akaxa, juma akaru kit, uka jupan, uka ikiñapax nayaxa, ukhama uñjasinxa nayarux, nayatixa, uka nayaxa, ukham uñjasinxa, uk jutxarakisänapï. Ukat wali k'uchiki nayaxa, allchhinakaxamp jikisisina, wali k'uchiki jikxatsirakta, ukatpi nayaxa, yaqha ratu jutasin nayaxa, jupaxa mä wawjama jupaxa k'uchisirakïna. Ukat naxa k'uchisirakta, ukata utaxar purisnisina ukhama, juchax jutas jutam sapïsirakitu. Ukat jup ukham katuqasin walpi jupaxa wali k'uchi jikxatsirakïna. Ichha alwatanpï mä yatiqañ jach'a utaru visit'ir sararaktan. Ukat ukana purisinxa, walj mä 250 ukha yatiqirinaka uka tuqin jikxatsipxarakïna. Ukat jupanakaxa uka pachparaki uka tuqin yatichirinakas uka pachparaki uka tuqin jikxatsipxäna. Ukat ist'asinxa, ukham ist'asinxa, jupanakax sumpi ist'apxarakïnxa. Ukat jupanakaruxa walpi uka arunakax katuqapxarakïna. Ukat nayaxa saraktxa, aka arunak tuqipï taqpach jupa yatichirinakaxa, jumanakaxa wali aski aka mundo enteropachan jumanakax nayraqatar mistsupxarakita. Wali Taytun munasiñap katuqapta sasina. Kunat jumanakaxa, aka wali suma yatiñan jupa yatichirimpi jumanakaxa jikisipkta sasapï. Ukat jupaxa mistsusinxa sarakitayna. Janir ukat jupaxa sarakina. Nayaxa wali suma aski yatichirït nayax sasina. Ukatpï jupanakax, jumanakaxa ichha arumäkankasipktaxa. Jumanakax uka pachparakipï, jumanakaxa wali aski jilatat aka mundo enteropacha. Ukham tukt'ayxasinxa. Ukat nayaxa juparuxa uka yuqaxpï, juparuxa uñacht'ayaraktxa. Ukat jupaxa yuqaxarupï parlt'arakïnxa. Jumaxa, ichha nayaru visit'ita nayaxa, wasitatwa, aka, awkimar nayaw invit'a wasitata ukat jutañapataki aka Bolivia markaru sapï sarakixa. Janisa aka Bolivia jutañ, janis jutañ munkax uka directortix invit'itanixa jutañaxaxaya. Jan invit'ankitaspkwa janipi inas jutañ munaskchi janipi jutkiristix. Cha jupatixa nayar jawst'antanixa, ukat nayaxa ratukipi jutarakix. Aka rector de Bolivia jupaw nayar invit'itu sarañaxawsa, Bolivia markar sarañaxawsa sasina. Naya chuymaxanxa, wali k'uchixaya aka allchhinakaxar uñjañxatakixa. Ukata ukhamap nayaxa jutirista allchhinakax uñjasiri. Tatitum jikasinxa, nayaxa wali k'uchiki jikxatasirakta, wali k'uchikiw sapür sarnaqarakta, samkanjam amuyasirakta. Aka Tatitun arunakapa Rut uka libronxa, Noemixa parlanapï aka suegraparuxa jumaxa, aka Booz chachamp ikintam sapï sarakïna. Ukata Rutitakix jupa aka Booz ukampixa, jupatakix wali p'inqasiñänwa. Janiw nayaxa mä aka wachuq lurir warmjamäkti sapï sarakix. Kunjamats naxa aka Booz uka chachamp nax ikintaxa sapï. Janiw jupaxa uka lup'iñ purirkänti. Ukata aka Rut jupaxa ukham ist'asin tarit, aka Noemín arunakaparjam ist'asaxa. Mä tuqi ukhana, aka Booz ukan chuymapa uñjasiñatakixa, Booz ukamp ikintasaxa. Uka tuqinpi jupaxa jikxataspa aka Booz chachan chuymapa jikxatarakispa. Ukhama uka arunakar phuqasinxa. Ukatpi aka Booz jupaxa chachapa kutxarakïnxa. Ukatpi Booz chachampi Rutimpixa, ukana jupanakaxa panichapxaspa sasina. Uka Rut jupampi, uka Booz chachampi jupanakax panichasxasinxa. Ukham panichasxasin jupanakaxa mä wawa utjarakïnxa. Ukat Obed satapi uka wawax sutiyapxarakïna. Aka Davidan abuelopakjama. Nayaxa mä jan walinak katuqaraktwa. Kunjams nayaxa aka Booz chachampi panichasirista. Nayax samkäkirist ukhama sasapï sarakïna. Jupax janiw ukham lup'känti. Noemix yatinti. Aka Booz chachamp ikintasinxa, ukham jupaxa panichasxaspa ukhama. Ukat jupaxa mä wawanirakïni sasina. Uka Rutimp jikisisinxa, Noemix aka uraqi uñjasinxa, Rut warmix janipï jupaxa uka lup'iñ purirkäntixa. Rutix janipï jupax amuykäntixa kunjam jakaspa juk'amp nayraqatarux ukxa. Ukata suegrapan aruparjama aka Booz chachampi ikintana. Ukat jupanakaxa panichasxarakïna. Ukat jupanakax ukhama aka Booz chachan warmipaxan, aka Booz chachan wawapa kunani ukaxa samkat akax qhanachasapï sarakïna. Samkäkaspas ukham amuyasta sarakpï sarakïna. Janiw nax ukxa amuykayäti sasina. Kunjams nan jakawixan akanakax pasaspa. Tatitutak jakkasina. Aka arunakaxa, kunjams jupaxa aka arunakxa apawachaspa ukhamata. Ukat kunayman jan lup'kayät ukanakaw nayar jutarakit sasina. Akaxa Tatitun munasiñapakïspaw sasina. Tatitun munasiñapatxa, taqi kunayanakaw lurasirakispa. Aka qhispiyañ katuqtat, Tatitun munasiñapat, ukay irnaqaw tuqs katuqaptaxa. Tatitun munasiñap tuqiw qhispiyäwix katuqasiraki. Tatitun munasiñap tuqwa taqi kuna, taqi jaqiti katuqaspa. Khiti jaqisa qhispiyañ katuqakispapï. Jumanakax jichhürkamapï qhispiyañ katuqañ munapxayätax, wali aski irnaqäwinak lurasin, ukham jumanakax irnaqañ munapxarakiyäta. Ukat wali ch'amrakipï tukuñ munapxayätax qhispiyañ katuqañataki. Pero aka qullan arunak uñart'asinxa, sum qhana uñart'asinxa, ukham nayaxa pantjataw jakaskayäta sasina. Qhispiyäwixa janiw jutkiti irnaqañ tuqi. Efesios uka libronxa parlaskarakipï. Jesucriston munasiñapat jumanakaxa katuqaptax sasina. Jesucriston munasiñapat jumanakax katuqapta, iyawsaw tuqi. Qhispiyäwix ukat jumanakax katuqapxarakta. Ukax janiw irnaqaw tuqikiti. Jan ukasti Tatitun munañapapï. Aka khititix waxtkix ukax inakipichixay. Taqi waxt'äwix inakipï. Ukat khititixa churkaspa mä qullqi churasin ukaxa, ukaxa waxt'äwispati. Nayaxa aka jilatar arxayäxa, jumaru aka regal waxt'äm saspa ukat jupaxa, jupax ratukit katuqaspa. Jumaxa katuqasmaxaya. Ukat kunjams ukhama jupaxa churitaspa, waxt'itaspa sasin, jupaxa aka Samsung uka kastachxay sasina. Wali k'uchikipï jupaxa jikxat sarakispaxa. Ukat nayaxa mä 10 dólar ukhakiw nayan thiytu saspkasti. Ukhamti jupaxa churaspkaxa, janiw ukaxa inakïkiti. Kunas Tatitun waxt'ataxa, ukham churasaki, jan kuna katuqasa. Aka qhispiyäwixa janiw kuna jiwasan mä jisk'a irnaqäwisas mantañapäkarakiti. Kunatix Tatitux waxt'ki ukaxa jiwasaxa katuqañasakipï. Janiw maynixa mä juk'sa churañapäkiti. Ukatpï walja jaqinakaxa. Jichhakamapï nayaxa wali aski kunayman irnaqäwinak lurañaxaw sasina. China markanxa mä misioneropï qhanañchaskäna aka arunaka. Uka misioneroxa nayaxa kuns aski lurañaxapuniw sapï sarakitayna. Mä urupï Tatitun munasiñapat jupax qhispiyañ katuqarakixa. Ukat jichhakamax nayaxa wali askinak lurasin nayaxa qhispiyaw katuqäx ukham jupaxa amuyarakitayna. Ukat Jesucristox jiwasan juchanakas q'umachxi sixaysxan ukhaxa. Taqpach jiwasan juchanakas q'umachxi. Ukat jichhaxa wali jasakipï ukax. Kunatsa jaqix jan akanakar iyawskpacha. Ukata jupanaka wali jasakiw ukat jan yaqhip jaqixa. Jupanakana p'iqipan chinun tatapï sat kuna kuns lurañaxapuniw nax aka qhispiyaw katuqañaxataki sapï sarakixa. Ukat uka misioneroxa. Ukata uka misioneroxa, kunjamsa uka p'iqipar uskt'asina ukat jupanakaxa, ukham jutarakitayna. Ukata uka misioneroxa, ukat jupaxa uka warmit sarakitayna, kuntï qawqhti jumaxa uka challwanak aljantkat uk nayaw churäm sapï sarakitayna. Ukat jupaxa uka markar sarkasinxa, uka inakiw sasin jumaxa ukham churanirakït sapï satayna. Ukat yaqhipa jaqixa, uka inakïpan jupaxa, nayaxa uk luriristwa sapï sarakitayna. Ukat uka kullakax qhipür ukham wala jach'a balde apxarusina. Ukat jupax sarakitayna, taqpach akanak jupapax sapï sarakitayna. Alwata inchichkama jupaxa, kunjam jumaxa aka challwanak alapxam sasina. Inakiw nax churapxäma sasina. Jumax ratuk jutam sasina. Ukata uka pescadoxa ina ch'usakipuniw sapï sarakitayna. Ratuki janiw juk'amp utjkiti sasina. Ukat mayni panini jutapxarakïnpi jaqixa. Ukata qawqhasa jumataki. Jumaxa inak apam sasina. Ukat inaki. Uka challwanaka uksa aksa mutayasinxa. Ukata p'iqipa ukhama khiwirasin ukat jupax sarxakikina. Inakiw sasina. Jumaxa jutam inakiw akaxa sasinpi churrakina. Ukat jupaxa uka awiraxa ukham sipana jupaxa inakiw sasina churarkitayna. Uka inakipi uka challwax sasina. Kunjams ukhama jan inaki jupaxa churarkispa sasina. Ukat jupax uka tuqit purinisinxa, jupax lup'irakitaynapi ina ch'usakit jupax churitu sasina. Ukat jumaxa uka challwanak aljanim sasina. Uka challwaxa inakipuniw sasina. Ukat jaqixa ukhama jutasinxa, nayax wataki aljantä sasina. Inakixaya. Jani ukxa amuykisti. Ukata. Sapürupï ukhama parlasin jupaxa akham inaki churasinxa. Ukata jani jupaxa 20 challwas alaxkataynti. Ukat ukarumaxa naxa lup'irakiristxa. Janiw aka jaqixa amuykiti sasina. Jupan lup'ipa mayja ukat jan iyawskiti sapisakitina. Ukata wali suma aka challwanak apanisin ukaxa, ina ch'usakiwa sasin churasinxa. Ukat jupaxa, ukat thuqsantataxan ukpi jupaxa, chuy aparakina. Kunjamtix, kunjams jupaxa akham ina ch'usaki churaspa sasina. Inasa aka ch'usakiskpan, ukat janipï khitis alkarakitix. Ukatpï jilatanaka, uka pachparakipï aka qhispiyañax. Aka Taytun munasiñapatwa, Taytux ina ch'usaki churarakistu. Ukat supayaw jumanakaru engañapxaraktam. Ukat nayaxa kunsa lurañaxaw qhispiyañ katuqañatak sasina. Nax Taytut nayraqatar uñast'ayañaxaw aki aski luranakaxat sasina. Ukat Taytut nayraqatar churasasti. Ukaw jumanakana lup'inakama sasina. Ukaxa yaqha kastarakipï. Akas. Ukat jupaxa sarakitayna. Para uka pachpa lup'i muchhañapatakixa kuns jiwasax kamachañasa. Taqi chuymampi jupax Taytur mayñaparaki. Jupax mayñaparaki. Ukat jupaxa uka tuqinxa. Kunjamat jupaxa Taytu pachpa chuymampikispaxa. Nayan lup'ixaxa Taytun lup'impix mayaki sasina. Jupaxa sapa arumanjam jupaxa Taytur makhasayaparakipï. Jani ukham khitisa, ukax jani sarakiti. Jan ukasti wali jasakipï aka. Nayana aka lup'inakaxa pawchasina. Ukhama Taytun munasiñapa katusina. Ukaxa pachpakispapï. Wali jasakixaya. Aka Estados Unidos markanxa. Ukat uka tuqin uka utjarakinapi mä disco sata muyuri, ukat ukanjam jupaxa qhanañcharakina. Ukat maynixa uka tuqina. Ukatxa jupaxa, uka umaxa, janipi yaqha tuqir paskarakispatix. Ukat, kunatixa, baño tuqit kut'anxankhuxa. Ukhama mä chiqaki jupanakax ukhama muytas, muytas saraskaspan. Janiw aka irnaqäwinak tuqikiti. Janipuniw irnaqaw tuqix maynix mantkaspati alaxpacharu. Janiw irnaqaw tuqikiti. Aka arunakakipï mistsurakixa taqi jupan chuymanakapata. Ukat jupaxa uka tuqina samkasirakitayna. Ukata jupaxa uka chiqat mistsusixa. Janiw irnaqaw tuqixa, janipuni irnaqaw tuqixa, janipuni irnaqasin mantksnati. Ukham jupanakaxa katuqatayna. Janiw aka irnaqäwinak tuqix maynixa katuqkaspati. Taytun munasiñapatak jiwasaxa katuqaraksna. Ukapi jupana taqi, ukat janiw chuymaxarux nayaxa katuqañ pirkarakiyäti. Ukat uka ratux pantjasisinxa. Janiw ukatxa nayaru maysar tukipsim mkänti. Janiw aka arunak tuqixa ist'apxarakita. Janiw irnaqaw tuqikiti. Janiw aka irnaqaw tuqixa. Janipuniw irnaqi tuqixa. Janiw irnaqaw tuqixa. Waranqa jaqinakaw ukhama ist'asipkarakïna uka tuqina. Aka Taytun munasiñapxat jupanakaxa ist'apxarakïna. Janiw irnaqaw tuqixa. Ukata uka umaxa janiw paskanit khaysarux sinipi paskarakïnti. Jumanakan uka irnaqäwinakam tuqix janiwpi mayni qhispiyaskaspati. Jan ukasti Jesucristo, kunats Jesucristo aka tuqir jutañapanxa. Ukat jumanakan juchanakam janiw juman pachpaxa q'umachaskasmati. Kunasti jumanakaxa q'ipt'atasipkas juchanakam ukhaxa, infierno tuqin jikxatasiñanakamänwa. Jesucristoxa janiw juchanïkänti, ukat jupa pachpax lurarakïna. Ukat jupax sarakitayna, aka capítulo 55. Tunka ukata jupaxa ukham uñkatastaxa. Uka usuchjatanakapas jiwasanak laykupi usuchjasayarakïna. Ukat jiwasaxa katuqtana askin jakaña. Ukat jupaxa jiwasaxa qullataxaraktanxa. Jiwasanak juchanakas layku jupaxa q'umachataxa. Jiwasanakan pantjatas layku. Jiwasanakan juchanakas layku jupaxa t'unjat jikxatasirakïna. Juchanakas layku. Jiwasan juchanakas layku. Jupaw jawq'jatana. Jiwasaxa ukpi katuqtanxa askin samaraña. Ukat jupaxa q'ala t'unjat uka tuqin jikxatasirakïna. Jiwasanakaxa, jiwasanakaxa. Ukat jiwasaxa urapartat ukham sasin, jupax ukat qullataxarakïna. Khitis jupaxa. Khitis jupaxa. Jupa Jesucristopi. Jesucristopi jupaxa. Ukat jupaxa t'unjata jikxatsirakïna. Jiwasanakan jan wali luratas layku. Ukat jupaxa, uka tuqina. Jiwasanak juchanakas layku jupax jiwarakïna. Ukat jupaxa q'ala uka nanuwjat jikxatsirakïna. Ukat jupaxa ukan wali jawq'jat jikxatasina. Nayaxa ukat qullata jikxatsirakta. Ukhamapan. Jesucristo tuqiw, Jesucristo jupaxa, jupana, Jesucristoxa, jupaxa liq'atataw jikxatasxi. Jesucristo ukham parlaskaraki. Ukat jichhaxa uñjamnan aka costillanakaxasa. Aka jaraphinakaxa naya q'al jumanakan juchanakam apasxta sasina. Ukham uñist'ay, janit jumanakax iyawsapkasma. Ukham q'ala jumanakaxa lurañanakamaw sasina. Nayaxa aka cruz tuqin taqi juman, aka q'ala jiwasan jan wali luratanakasax tukuyataxiwa. Q'ala jiwasan ukata kuns jumanakax axsarapta. Jupaw q'ala juchanakasat aka cruz tuqin jupanakaxa tukuyxarak sasina. Jumaxa cruz tuqirupi jumanakax ukak uñtapxarakim. Jesucriston cruzap uñtapxarakim. Ukan juchanakaxax tukuyataxi. Nayax laquxtwa. Ukat Jesucristoxa jupaxa sartxarakïna. Aka Romanos uka libronxa sarakipï. Jiwasan juchanakas layku jupaxa churatarakïna sasina. Ukata jumanakaru qhispiyañataki. Ukat jaktayañatarakïna. Ukat jumanakax Jesús uñt'aptati. Kunats Jesucristo jaktanpach uk yatiptati. Jumanakar q'umachañataki. Ukat jupaxa jiwasan jan wali luratanakaswa. Ukata aka Taytun Moisepaxa, janiw chiqa uñast'äwikarakiti. Ukat sapa kuti ukhama ofrendasinxa. Ukat aka Aaronak tuqi janiwpï lurasirjamakarakiti. Jesucristoxa ukhama jupaxa. Ukatpï jupaxa ukhama tuqixa, ukatxa janipï ukhamax wakiskarakitix. Jesucristoxa phutipï aka tuqiruxa, Taytitun munañap phuqiri. Taytitun munañap phuqiripï jutarakix. Ukapï Jesucristox. Jesucristoxa uka pachparakipï aka tuqiru jutarakixa, Taytun munañapa luriri. Khitixa aka unxtayki ukaxa, Tatituxa aski jaqichxa. Tatitu mayachasaxa, ukat mayatakixa, jupaxa mayakipï, Jesucristox santorakipï. Jesucristo mayak jakasinxa, Jesucristo mayak jakasinxa, ukat jumanakaxa aski santidad uka tuqin jakañanakama. Ukat aka qullan ajayump irpnaqataxa, qullan ajayuxa, Wali q'umarakichxa. Ukat Tatitun munañapaxa, ukax jupaxa taqi kunas tukuyatarakipï. Kunasti jumanakax aski jaqixpxat ukhaxa, nayax jumanakampi iskiristpï. Ukata wiñataki jumampi jakaskaraki. Ukata khitisa ukhama aski jaqi tukuyatäxarakispa. Janiw khitisa. Ukatpï nayaxa aski jaqixaraktxa sasina. Ukham Jesucristo. Ukata jupaxa akhama q'uma tukuyitu sasina. Jesucristoxa Tatituna aruparjamaw phuqharaki. Nayaxa ukata q'uma jaqiya. Aka Hebreos libronxa ukanxa sarakix. May kutikiw jupaxa, Diosaxa jiwasaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan Diosan munañap phuqatap layku, mä kutiki wiñayataki, jupa pachpa cuerpopxa sacrificiot luqtaraktanxa. Aka qullan arunakax tukuyataxixa, uka pachparakipï q'umachatäxapxaraktaxa. Ukti jumanakax iyawsaptaxa. Ukata ina ch'usataki jumanakaxa katuqataxapta. Tatitu munasiñapata. Jesucriston jiwatap layku. Ukata ina ch'usatak jumanakax qullanaptayistu. Ukaxa tukuyataxiwa. Jumaxa aski jaqixtawa. Aski jaqi. Naya jumanakarux aski jaqi tukuyxapsma. Jumanakax aski jaqixaptapï. Jumaxa q'umäxaraktaw sasina. Ukhamapan. Aka Hebreos libron ukapachpï parlaskarakix. Mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxi ukampirux wiñayatak q'umachxi sapïsarakix. Ukatpï Tatitun munañapaxa, ukatpï aka pastor uksapar juparu visit'isaraktayna. Jupaxa jayp'uxarakinapï. Ukat awatiri, ichaxa wali t'aqhisktana, nayaxa jupamp jalktxañ munta sapïsarakina. Kunatak, kunas kamachi sapïsatayna. Ukat anan esposoxaxa umar jaqipïsin. 20 maranakax jupax umat saranaqxi sasin. Janiw nax mayampis jupamp jaqxät sasin. Kunjamataxa sapï jupaxa sarakitayna. Ukat qharür alwa jumax irpanim esposom sasina. Ukat alwax irpanitaynapï. Corea markanxa mä alcohol utjixa soju sata ukham sutini. Ukat churarakitayna jisk'a vasut umat sasina. Ukhama jupaxa q'ala uka tuqiru wartasirakitayna. Ukat jupaxa wali, kunjamas ukat jumaxa, janiw naxaya ukham jakañ munkarakti sasina. Ukat nayaxa janiw nax yatkti sasina. Ukat Taytun arunakap uñjat'ayani. Hebreos libro uka thaqt'asipxam. Mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi sapï sarakixa. Mä sapa ofrendampikiw jumanakaruxa ukhamaxaya ukapï chiqa. Ukat jumanakaxa aski arkinakaptaxaya. Ukata na esposaxaxa. Ukat esposaxaxa uka tuqinxa suxta paqallqu botellanak jupaxa umiritayna. Ukatpï jupaxa umatayna uka tuqina. Ukata sapun jupaxa 10 botillanak umararakitayna. Ukat sapürunjam jupaxa umatayna, nayaxa aski jaqïxtu, aski jaqïxti sasina. Ukata jupaxa mä sapa ofrendampikiw qullanaptayistu, khitinakatix katuyasxi jupanakaru. Jumaruxa aski tukuyxaraktam. Jumaxa aski jaqïxtat janicha. Janiw nayaxa sipï. Kunatsa. 20 maranakapi jupaxa ukhama umata sarnaqtayna. Kunjamat naxa saxa askïtu sasina. Ukat jaqixa nayaruxa taqi tuqiru jaqtapxitaspa sasina. Ukata jupaxa uka jilataxa satayna, jupaxa askït sasina. Ukatpï jupaxa sarakitayna, nayaruxa sarakitayntuxa. Ukat wasitat jumax aka arunakamp ullart'am. Mayaki jumanakamp ullart'ayani. Mä sapa ofrendampiki qullanaptayistu taqi khitinakatix katuyasxi jupanakaru. Jumanakaxa uk katuqaptaxaya. Ukata jupaxa aski qullanaptayistu taqi jumanakaru. Jumaxa qullanäxtat janicha. Janit ukhamäki. Janiw nayaxa qullanäkti sasina. Nayat ist'ita sasina. Nayaxa janiw mä umatjam jakañ munkti sas. Janirakiw nax umir jaqiñ munkti. Nayaxa aka alcohol sapa kuti apawchañ munxarakiyäta. Ukata sapa jakawixa nayaxa ukham jakaraki wiñayataki. Kunjamat nax siristxa aski jaqïtwa sasina. Ukatpï jilata ist'ita nayaru sas saraktxa. Jumaxa nax yattwa kunjamtix juma jakta ukxa. Kunjam askisa jakawimaxa uksa ukapachparaki. Kamsas Tatitux jumarux arxayasktam. Ukpï jumaxa sarakim. Jumaxa kunjamti Tatitux jumar jiskata janiw nax ukat payañ munkti. Inas jumaxa ukhamäskta, pero jumarux kunjamti Tatitux jistam. Jumax wasitat ullart'am. Jumaxa ullart'asmati sasina. Ukata. Mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyasxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi sapisi. Ukat Tatituxa jumanaxa askxa tukuyxtamxa. Ukat jumaxa q'umaxtaxaya janich q'umaktax. Nayaxa ukapachparaki. Ukapï chiqaxa. Ukat utamar kut'asinxa jumaxa wasitata, nax wasitat umanta saskakispati. Ukat utapar purxan ukhama jupaxa umanta, ukat ukham umantasinxa. Ukat jupaxa pampar jaqusina. Ukat siskaspa janiw nax umantxät sasina. Ukat jupaxa iyawsaw tuqipï art'asiñapax. Ukata nayaqatar janiw jupaxa maya wasitampis umantxataynti. Uka ratut ichhakama janiw jupaxa ladiy mayxataynti. Ukata awatiri jupaxa ukxat jupaxa parlarakitayna. Ukat uka kasta jaqixa jumax seminario tuqir mantañapax saspï saraktxa nayax. Ukat jupaxa uka tuqin chhaxa jupax awatirixipï. Ukat uka umataxa kunjamat jupaxa aski qullanaru tukurakispa. Tatitup six juparuxa, jupaxa q'uma jaqiw sasinxa, ukatpï jupax q'um jikxatasirakixa. Jichha arumaxa jumanakaxa aski jaqipta uk iyawsapxam. Jumanakaxa aski jaqixa kamsañch munaraki. Jumanakaxa justo ukham tukuyatäxapxaraktapï. Jumanakaxa qullan ajayun uskt'at ukhamäxaptapï. Tatituxa ukhampï sarakitayna. Ukhamapan. Ukat jichhürut khuchhurux jan jumaxa katxarumti uka lup'i umaru. Jan ukasti Tatitun arunakaparuki iyawsarakim. Aka Hebreos uka libronxa sarakipï. Qullan ajayuxa ukxa yatiyistuwa. Nayraqatasti siwa. Jupanakampi mä arust'äwi lurä uka qhipa urunakanxa akhamäniwa siw Tatituxa. Arunakaxa chuymanakamaru usku p'iqinakamaru qillqantaraki sasina. Janiraki umayampi juchanakamatxa amtasxäti, ni jan wal luratanakamat sasasa. Kuna juch lurata jumanakax uk Tatitux amtasxiti, janich amtaskix. Jumaxa amtañamawa. Kunta juchanaktixa Tatitux janit amtasxi. Nayaxa, naya juchanakamata, juchanakam layku ch'akatatikas. Nan aka jarapinakax askham jawq'ata. Nayax juchanakam laykunaxa cruz tuqir ch'akatapxarakit sasina. Kuna jan walas lurtnax lurpachatxa. Ukat jumanakax janipi amtañanakamakitixa juchanakamatxa. Ukatxa kunastix jumaxa juchanakam amtast ukax jan nar uñtapxistati, jan ukasti aka Tatitun cruzan ch'akatata ukaru uñtapxam. Yusan juchanakasaxa q'umachataxiw sasina. Ukhama nayataki Jesucristo nayar q'umachir juti sasina. Ukata ukhama Jesucristo munasiñapa nayar phuqantasinxa. Ukata Tatit nayraqatanxa. Janiw jumanakax, janiw nax mayampis amtasxät juchanakamatx sasina. Ukatpï jumanakaxa suma katuqapxasmaxa Tatit nayraqatana. Ukat jichhaxa jakañamaxa Tatit tuqi jiwasan juchanakasa apasxi ukata. Ukat jiwasan juchanakasa ukhama q'umachasinxa. Ukat jiwasan juchanakasa, juchanakas q'umachxistu, janiw jupax mayampis amtasxanit juchanakasata. Ukat taqi juchanakasax nayaw q'ipt'atäxta sasina. Taqpach juman juchanakama q'umachatäxaraki. Taqpach juman juchanakama q'umachatäxaraki. Janiw mayampis amtasxaniti. Janipuniw mayampi juman juchanakamsa amtasxiti ukhamäpan. Tatitu, janipuniw mayampi jiwasan juchanakas amtasxaniti. Ukaw machaqa arust'äwixa. Nayra arust'äwixa ukaxa janiw amtxiti. Ukatwa machaqa arust'äwi churarakstu jiwasaru. Machaqa arust'äwi ukaxa, machaqa arust'äwi churarakstu. Ukata janipï Tayt nayraqataruxa ukaxa churaskarakitixa. Ukata nayraqatpachaxa machaqa tuqi, machaqa arust'aw tuqi Taytumpi jiwasaxa parlt'apiraktan. Ukat Taytux jiwasanakampi, khitisa jiwasanakaru aski jaqixtaw sas arxayistu, Tatitupi. Tatitu jiwasanakaru ukham arxayarakistu. Khitisa taqi akanakat jiwasanakaru, khitisa jiwasar aynachjayistaspa. Ukatxa, taqi kuna Jesucristonki ukaxa, janipuniw, janipuniwa. Janipuniw jan walirux apkatamta, jan ukasti, Tatitun aka arkipaxa, aka jiwañatxa, jumanakaxa, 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 aka juchanakaxa t'apaqataxi. Ukaratux juma taqpach jilanakaxa, taqi jumanakaw ukan jikxatasipxarakta. Jumanakaxa q'umachatäxaptaw sasina. Janiw aka tuqin jumanakax jikxatasxaptati. Janiw aka arust'aw tuqi uka kamachinak taypin jakxtanti. Jan ukasti Tatitun munasiñapxan jiwasaxa jikxatasxaraktan. Uka jilataxa jupaxa Simón satarakinapi. Jupaxa umat jaqinwa. Ukat jumaxa askixtat janicha. Jupaxa ukat lup'iypampi nuwasirakina. Ukat últimoxa aka Taytun arunakapaw atipjaraki. Ukat jupaxa q'umachatäxi. Jupaxa turkakipxarakin jakawipana. Jichhaxa Tatitumpi mayaki lup'iñäni jiwasanakaxa. Ukat jupaxa qawqha alcohol jupaxa tukspachana, marpachana. 10 botellanak jupaxa umantatayna sapürunjama. Ukat jupaxa jan samart'asapi ukhama marpacha umasinxa. Ukat jupaxa aka licoreri dueñoxa. Ukat jupaxa wali aka tuqix jupaxa wali suma jupaxa katuqaraktin. Ukat jupaxa uka tuqina ukhama. Ukatpi jupaxa aka jilatar jupaxa thaqhir saratayna aka alcohol aljir tuqita. Jupaxa uka ist'asinxa, uka pastor uksupar jupaxa, jumaxa chuymapa turkakipsusin aka seminario tuqir mantxarakitayna. Khitisa aka awatiri uksupar jupaxa. Uka jupaxa aka pastor uksupar juparu thaqhir jutiritayna. Jupaxa khitisa aka pastor uksupat sata, kunjamat jupaxa ukhama turkakipspachän sasina. Ukat pastor uksupar jupax ist'asinxa, uka jupaxa uka pachparakipi qhispiyan katuqarakixa. Ukhamaxaya. Jiwasaxa ukhama jakkasina, Tatitu taypin jakkasina, jiwasaxa wali k'uchik jakkaraktan. Tatitu jiwasar askir tukuyxstu. San Mateo uka libronx uka pachparakipi parlarakix. Nayaxa jumanakampipuniskaw sapï sarakixa. Jesucristo janipuniw jumanakat jithiqkaniti. Janiw jumanakaruxa jaqtapkarakïtamti. Jiwasanakampipuniw Jesucristoxa jikxatasiskarakin. Janiw Jesucristoxa jiwasaxa qhispiyan katuqtan. Kunjams jupaxa chhaqispa. Jesucristo janit wal lurtpacha. Uka kastax jani iyawskiti. Aka arunakapa Jesucristox janiw ukhamäkiti. Wiñayatakiw jiwasan juchanakasa qhispiyxarakistu. Janiw aka waka qallunakan, ovejanakan wilapäkisan ukasti, Tatit Jesucriston wilapa. Aka wiñaya, wiñaya, wiñayatakipï jiwasan juchanakasa q'umachxaraki. Jesucristoxa jiwasan juchanakasxa Jesucristo jiwasan wiñay, wiñaya, wiñaya, wiñayatakiw jiwasan q'umachxaraki jiwasan juchanakasxa. Ukhamapan, ukhampuniwa. Wiñayatakipï kamsañs ukax muni. Jumanakax juchanisipktat janicha. Janiw khitisa juchanïxiti. Wiñayatakiwa. Aka cruz tuqin jupaxa phuqhi. Uka Jesucristor jumanakax iyawsañanakama. Uka Jesucristor jan iyawskätkhaxa, jumaxa aka arunakap ullart'apxam. Janiw Taytun arunakap uñjatktati. Ukhamwa jumanaka uñjatasinxa. Jumaxa ukatpï amuyt'asmaxa kunjamat jiwasan juchanakasa q'uma tukuyxstu ukhama. Janiw mä k'ata jisk'a juchas jiwasanakan utjxiti. Na jichhärumanxa wali k'uchiki jikxatasirakta. Jesucristo nayampïski ukata. Jesucristo nayampïski. Jesucristo naya akharu uskt'arakitu. Janiw nax khitïktsa. Jesucristo tuqikiw nayaxa, kawk saraska nayaxa janiw axsarkti. Kunayman jan walt'äwinakas utjpa janiw nax axsarkti. Ukat nayaxa chuymaxaxa cruz tuqin ch'akkatatarakïnwa. Jesucristomp nayaxa jiwxaraktxa. Nayax juchanakax nayapach jakkasinxa, nayax jan waliru purta. Ukat naxa Jesucristo, jisk'a Jesucristot. Ukat nax Jesucristo tuq jakaraktxa. Gálatas uka libronxa ukapachparakipï saskarakixa. Jesucristompiw naxa jichhat khuysuruxa, janiw nax jakxti. Nax Jesucristo tuqi naxa jakaraktxa sasina. Ukham aka tuqin naya jakkasinxa, nayar munaskitu ukata, ukat nayax ukhama janchipa churasina, ukat nayaxa jaktxa sasina. Janiw nayax nayak jakxti, ukapi nayana mä Jesucristo na manqhan jakaraki. Na Jesucristo tuqiw jakta. Mä sapa chiqa chiqtxa ukaxa wali k'uchiw nax sarnaqaraktha. Mä akham makatasinxa, pä aka escaleranak makatasaxa, ukaxa wali ch'amäkaspas ukhama. Pero na makat kuna ch'amasa. Jesucristompixa, mä grad makatasasa, mä akhama mayamp makatasaxa, ukaxa wali k'uchikipï. Mä uka sapa chiqa chiqtasinxa, nayampipï luraki. Jesucristo nayampi sarnaqaraki. Naya Jesucristomp jakkasinxa, Jesucristo nayamp sarnaqkasinxa, ukapï wali k'uchisiñaxa. Jumanakaxa, jichhat khuysuruxa Tatitumpi jakapxam. Jumanakaxa, jichhürut khuysuruxa, jisk'a Jesucristoptapï. Ukat Davidaxa sarakina Goliat nayraqataruxa. Goliatarux atipjanapi. Jiwasaxa uka pachparaki Jesucristompi jakaraktan. Jesucristoxa jumanakampipï sarnaqaskaraki. Jesucristox jumanakampiw irnaqaskaraki. Ukata Jesucristoxa kunjamti nayarux qhispiykistu. Akham arunak tuq naxa qhispiyañ katuqta sasina. Ukat jumaxa uka aruruxa qhispiyañ katuqarakitapï. Nayax kunjamti qhispiyañ katuqta ukaxa, aka khititixa ist'kan jupaxa uka pachparaki. Mä chillqa chillqtapxam, lakam jist'arasina. Ukat aka arunakamp khitirusa arxayaskam. Ukham Taytun arunakamp qhanañchkasina. Aka ciudad, aka Santa Cruz markaxa maysaru turkakipstani. Bolivia markax uka pachparakiw maysaru turkakipsuni. Jumanak tuqipï Tatitux irnaqarakinixa. Jan jumanakax amukt'apxamti. Jan ukharuk jumanakaxa kinuqtapxamti. Jan jumapach uñch'ukisimti. Jumaxa machaq jaqïxtawa. Jumaxa suma qhispiyäta aka uraqini ukhamätawa. Nayar wasitampi sapxarakim. Nayaxa aski jaqïtwa, aski jilata aka uraqinikirïtwa. Jumanakax iyawsaptati? Corea markar uka pachpa jumanakax purt'anipxaraki. Corea markar jutapxama. Jesucriston sutipxaru. Ukham jakasin, k'uchiki jakasina. Wasitampi Tatitu munasiñap tuqi ukhama jikiskañäni. Akhakama parlt'asiraktan, Tatitur makhatañäni. Alaxpachankir quyan suma Dios Awki. Dios Tatay. Nayax janiw kunakta, pero jumaw nayaru amnaqarakista. Ukata jumaxa arunakam churakista, aka lakanakax tuqi. Ukat wal yuspagaransma. Uka pachpa jumana mä instrumentomat ukat nax yuspagaraniwsma. Anchhit taqi jilatanak aka tuqin jikxatasipki jupanakax, jupanakax qhispiyañ katuqasina. Uka pachparaki jumaxa Taytun arunakap qhanañchapxaspa. Aka uraqi tukusiñapkamaw jumax nanakampiskarakïta. Janiw nanakpacha uñch'ukisisa, jan ukasti cruz tuqir uñtasina. Ukham Jesucristona arunakap uñtasina. Ukat jumaxa aka Jesucriston arunakapa, aka Santa Cruz markasa. Ukham jumana aka arunakamaxa qhanañchasina aka Bolivia markana. Ukat jumaw nanakaru taqi janik kunapkta ukat jumaxa usapxarakitata. Masüru, ichhüru, uka pachpa arunakam qhanañchasipkarakta. Ukat aka arunakaxa, khitinakatixa, ukat jumaxa bendición churakim aka iglesia tuqirusa. Ukhama mayt'asinipxta aka yuqaman sutipxaru, ukhamapan. Muchas gracias. Vamos a aplaudir un poco más a nuestro amado Dios y también a su siervo por la palabra que nos ha compartido. Sí. Bien, ha sido última noche de este gran seminario bíblico con el tema "Con el evangelio hasta los confines de la tierra". Dios también quiere que anunciemos este evangelio del perdón eterno del pecado. Amén. Bien, tenemos reconocimiento esta noche también, con mucho agradecimiento, en representación de la iglesia Vida Abundante, quiere otorgar un presente. Para esto vamos a invitar a la pastora Maggie Rivera. Pastora, adelante, por favor. Va a entregar una plaqueta al pastor. Vamos a invitar, pastor Cho, también pasando. Aquí, adelante, por favor. Muy buenas noches. Estoy muy agradecida al Señor porque Él nos ama tanto que ha enviado una persona muy especial, nuestro pastor Yeun Chu. Lo ha enviado desde tan lejos para recordarnos y animarnos para que sigamos predicando el Evangelio. ¿Cuántos se unen a mí para decirle a nuestro pastor gracias? Gracias, pastor. Representando a este pueblo, quiero decirle que Dios lo bendiga mucho más y que Bolivia tendrá muchos frutos por haber Dios usado su vida para ayudarnos a seguir evangelizando. Dios lo bendiga mucho, pastor. Con mucho amor y cariño desde Bolivia lleve este recuerdo y este reconocimiento. Amén. Amén.